Synu, pomnik Ci dziś postawię, pomnik idei naszej. Daję Ci ojcowskie słowo, wyniosę Cię na ołtarze. Będziesz wzorem dla wszystkich, ofiarą drugiej strony, przez którą ze świata zniknąłeś, śmiertelnie zagubiony. Choć tak pięknie myśl naszą w przyszłość nieść miałeś. Romeo. Kiedyś ciało przycielę, a teraz co? Popiół jedynie został z dziecka mojego. Popiół, którym dziś głowę sobie posypię. Tak mało i tak wiele. Mit twój będzie żywy, to ci mogę, córko, obiecać. Julio. Że znacie tę historię, myślicie? Że znacie ją jak swoją własną w głowie uwitą? Że słyszeliście? Że wiecie tak dobrze, jakbyście sami przeżyli ją niemal? Że byliście i dotknęliście ją palcami własnymi, do szpiku dotarła i już tam została? Ale nic nie wiecie! Nic nie wiecie tak naprawdę! Pomyślicie, że to o młodości historia. O młodości, co życia nie zna. Co nie wie nic, co nic nie widziała i nic nie słyszała. Co gówno wie i jeszcze się przekona. Ale od początku to nie o tym. To nie o tym było. Bo to nie o młodych, ale o starych jest historia. O starych, co już zdążyli zapomnieć. O starych, co widzą lepiej. Myślą lepiej. Co myślą, że tak myślą. Wielkie i piękne jest miasto Werona. Należeć do wszystkich przecież nie może. Wielkie i stare, tradycji pełne, tradycji wielkich, do której prawa mamy wszelkie. Bo my to Monteki zawsze w tym mieście dobro sprawować chcieliśmy. A nie ci drudzy, wiecznie co do uczuć swoich względem Werony niepewni, w nastroju odwiecznie bitewnym. Werona to miasto, u którego zarania na tradycji straży staliśmy i stać będziemy. A tylko oni twierdzą, że tradycji jedyni strażnicy, jedyni sprawiedliwi na każdej ulicy, jedyni, co odpowiedzi wszystkie znają, monopol na wiedzę posiadają. Czy tak jest rzeczywiście, panie Monteki? Odpowiedz, zgodnie z prawdą oczywiście. Dzieci Werony wam nie wybaczą. Patrzą na to wszystko oczami naszymi. Patrzą i widzą waszą obłudę, ale widzą też, z jakim trudem próbujecie walczyć z nami. To do nich przyszłość będzie należeć. To one pałeczkę w sztafecie chwycą i nie darują, bo ojcom Werony krzywdę robicie. Czy w bzdury te wszystkie wierzycie, co je mówicie? Na każdym swoim kroku kłamiecie doskonale. Znakomicie wytrenowani jesteście w swojej obłudzie, co ją z krwią matek swoich z piersi wyssaliście. Właśnie. Podły to ród, który zada sobie każdy trud, aby nas braci zmieść z ziemi powierzchni. Nasze dzieci na was patrzą i mówią: nie darujemy. Ucieczkę zaplanowałam już dawno. Można by nawet powiedzieć wycieczkę, podróż wewnętrzną. Demony dookoła cudze mnie dręczą, ale ja głuchą udaję, że głosów tych nie słyszę. Że sama na planie mojego miasta staję i nic już mnie nie obchodzi, nic już mnie nie rusza. Sama w przestrzeni dyszę w ciszy i spokoju. Świat ten srogo mnie zawodzi. Co mówiłam? Pamiętaj o tym, że masz szczęście, wielkie córko, bo już myśleć nie musisz, wszystko w ręce dane ci zostało. Spójrz w lustro, spójrz sobie w twarz i zobacz. Dostałaś tyle. Tylko postępuj śmiało, tak jak ci rodzic mówi, tak jak cię uczy.
Mało zawału matka by nie dostała, gdyby myśli moje usłyszała. Ale nie usłyszy, nie. Nikt już nie wie, pamięć nas gubi dlaczego, ale narosła nienawiść w mieszkańcach Werony. Narosła nienawiść w nas, mieszkańcach na dwóch stronach szali postawionych. Więc jedni Monteki, drudzy Capuletti. Au, au, wy jak zwierzęta, do boju zagrzewając dzieci miasta swojego na drugie napuszczając. Niech się biją. Niech do gardeł sobie skaczą. A gdy zwłoki się pojawią, trudno kiedyś nam wybaczą. Racja stanu jest dziś ważniejsza. Szklanka do połowy pusta, czy pełna mniejsza. Ważny wynik ostateczny, ważny finisz. Koniec pościgu. Zwycięzca na podium i sukces pełny. Urządźmy to tak, żeby prawo było po naszej stronie. Niech oni zaczną. Wielkie i piękne jest miasto Werona. Kto twierdzi inaczej, niech się wieczną hańbą okryje i niech skonam, jeśli teraz kłamie, jeżeli słowa na wiatr rzucam. Werona to miasto nasze. I krew własną za nią oddamy. Jeśli będzie potrzeba, cudzą też przelać możemy. Słowo wam damy, że naszego prawa do niej bronić będziemy. Chwała werońskiej ziemi. Werona to miasto, które przez Montekich ucierpiało. Mówili, że chcą nas zbawić, że oni mądrzy, jedyną rację mają. Lecz ja mówię wam, gdzie są te wartości, których tak pilnie strzegą, którymi na sztandarach machają? To nacja jest najgorsza i zdradliwa. Krygują się, lecz intencja ich zła, moralnie obrzydliwa, szkodzi wszystkim. Bratanek mój własny z krwi jedynej, która w żyłach naszych płynie. Czy płynęła raczej? Zabity przez Montekich rodzinę, co za cel swój postawiła jedno zadanie. Niech Capulet ginie! I słowa dotrzymuje. Kula w jego sercu, brawo. Macie się z czego cieszyć. Żałoba u nas nastanie. Ale pamiętajcie, po naszej stronie prawo. Jeden z nas, Mercutio mu na imię, dzisiaj poległ przez tych, których tu nazwy wymieniać nie muszę. Ranę kłutą otrzymał, zadaną szybko, sprawnie, przed śmiercią. Cierpiał katusze. Kampania nienawistna Capuletich w końcu zbiera żniwo. Tego łajzy chcieliście, tego wam było trzeba. To was kręci, to was w działaniach bydlęcych nęci. Dobrze dziś, córko, mówiłaś, lecz następnym razem mocniej. Więcej słów przeciwko. Teraz wszyscy wiedzą, że Monteki do zbrodni przystępują szybko, że nie patrzą na nikogo, że duch w nich podły, a każdy czyn u nich głupi. Myślą pochopnie, płytko. Zapamiętaj, co tu powiem. Pamięć słów matki na starość będzie dla niej pocieszeniem. Słowa te dziedzictwo nasze niosą. Drogowskazem i horyzontem twoim być powinny. Myśl swoją tobie dałam. Całe wykształcenie, żebyś teraz mogła działać jako przyszłość rodu.
ty, moja przyszłość. Dziecko moje. Nasze odkupienie. Los Capuletich trudny, więc uważaj na wrogów, co na nas z każdego kąta wyglądają. Ale ty zniesiesz wszystkie trudy, wszystkie zniewagi, tylko wiedz, gdzie wróg twój, wiedz, gdzie twoje miejsce w tej rozgrywce, wiedz, gdzie stanąć w szeregu masz. Musisz wiedzieć, gdzie krok postawić, jak i co zrobić, by Monteki przepadł. Cel nasz nie inny. Czemu nic nie mówisz? Czemu wzroku unikasz? Chowasz twarz? Dziś wielki dzień zwycięstwa. Dziś Capuleti pokazał, jaka twarz jego prawdziwa. Co jego świat stwarza? Ludzi na oślep zabijać? Rzucać ludzkie życie na szali? Tłuc się na noże? Syn mój jedynym pocieszeniem na zmianę tego świata, bo gdyby nasze panowało myślenie o tak, wtedy będzie lepiej. Pięknie dziś mówiłeś. Słowa ojca pamiętaj, że Capulet to wróg twój święty. Dobrze mówię ci to, zapamiętaj. Jesteś syn mój, dziecko jedyne, co tego zapomnieć nie może nigdy, słyszysz? Bo wtedy dusza nasza zginie. Musisz wiedzieć, co rodziny naszej jest spuścizną, czego pilnować trzeba jak świętego miejsca. Czemu milczysz? Boisz się? Wątpisz? Nie bój się. Takie twoje przeznaczenie, taki los twój w gwiazdach zapisany. Tak było zawsze od wieków, że działanie mężczyznę ratowało, a nie wchodzenie w udrękę. Porzuć już tę melancholię. Weź się lepiej w garść, człowieku, a nie w tę niby świętą swoją mękę, co każdy młody przeżywać ją musi. Co to za bójka się dziś odbyła? Bójka kolejna, która już nie liczcie. Raz, dwa, cztery. Po co liczycie? Nie, nic mi nie mówcie, po co mówicie? Rana żywa z serca mego dziś się wydobyła. Nie mówcie więcej. Słów już w tym mieście wystarczy. Wiem już wszystko. Winna jest nienawiść. Co kolor dziwny ma. Nie mogę na to patrzeć. Nie mogę go strawić. Nienawiść. Ten popęd starczy. Co wszystko w pamięci swej mieli, przetwarza i ze stron spogląda. Wrogów z każdej strony widzi. A ja już nie mogę. I sił nie mam, i konam. Język mi się pląta. Nie. Co ja powiedziałem? Nic nie powiedziałem, nic nie mówiłem, nic. Myśleć tak nie mogę, bo stanę się rodzica własnego wrogiem. Wszystkim, czym on tak pogardza. Miasto Verona jest piękne, lecz miasto małe. Spotkanie łatwo w nim wywołać. Gdzieś przez przypadek, ktoś nawet przez pomyłkę i już to staje się. Nagle niepostrzeżenie, ci, którzy widzieć się nie mieli, nagle ciach. Zgoła taki los popycha ludzi ku sobie, co spotkać się nie mają, nagle ciach. Kto to wiedzieć mógł, że oni mają się ku sobie? Powiedz mi, skąd się tu wziąłeś i po co? Jak się zdołałeś wspiąć na mur ogrodu? Czy nie rozumiesz, że jesteś zgubiony, jeśli ktoś z moich krewnych tu cię znajdzie? Nad mur wzleciałem na skrzydłach miłości.
Dla niej kamienne przegrody są niczym. Jeśli je umie przekroczyć, przekracza. Żaden z twych krewnych też mnie nie powstrzyma. Capuletti? Dźwięk ten tyle razy powtarzany stracił sens. Nic już nie znaczy. Co to za słowo? W bełkot się zamienia. Ale ty? Ty nie masz wad żadnych. Jesteś sobą. Tylko to ma dziś znaczenie. I pytań? Żadnych pytań nie mam. Tylko nazwisko twoje jest mi wrogiem. Ty jesteś sobą, nie żadnym Montekim. Cóż jest Monteki? To nie dłoń, nie stopa, nie twarz, nie ramię, nie człowiecze ciało. Nazwisko to niewiele, to nic jest, to za mało. Myśl jedna mnie tylko prześladować zaczyna, bo w końcu dociera do mnie, że przyczyna naszego spotkania nie jest dziś tak ważna jak niechybny skutek. Romeo, co będzie, gdy ranek wstanie? Gdy świat nasz do życia się obudzi i nas ujrzy w prawdy świetle? Myślałeś o tym? Co zrobimy? Co się stanie? Strachu w sobie nie masz? Julio, strach to mój znajomy. Trwoga bierze mnie dziś na myśl, że ty odrzucisz mnie, gdy tylko dzień nadejdzie. Gdy w świetle dnia ujrzysz mnie takim, jak mnie widzą wszędzie. Jako postać, co ma formę określoną. Reszta jest tylko murem. Mur przeskoczyć można. Uciec, jak szaleniec. Ale kim jest szaleniec? Raczej ten, kto w Weronie chce pozostać, zamiast zbiec. Żegnajcie. Bóg wie, kiedy was zobaczę. Zimny dreszcz trwogi przebiega przez żyły i mrozi we mnie całe ciepło życia. Świat bez Werony zaczynam dziś odkrywać. Wychodzę poza obraz wspólny. Biorę oddech i w końcu czuję się jak człowiek z kości i krwi. Jak żywa. Gdzie syn mój? Tutaj to było ich miejsce ulubione. Jak nam powiedziano, mało tu miejsca. Specjalnie je wybrali, żeby ich śledzić nie było jak. Żeby nie widziano. Pod nocy Welony między tymi ścianami dwiema przeczekali się we dwoje skryć przed światem. Nie ma Romea i nie ma Julii. Zniknęli. Kamień w wodę. Już nikogo, rozpłynęli się oboje. Zniknęli potomkowie. Pod ziemię zapadli. Może poza mury zamku wyskoczyli, może się ulotnili, może za szafą schowali się, może siedzą na strychu albo łażą po suficie. Stało się. Nie wierzycie? Zajęliście się naprawdę, dziwicie się? Naprawdę się dziwicie? Wy, Monteki, Capuletti, kiedyś się spali, dzieci wasze się z Werony wypisały. Co też mówicie? Lepiej dowody dajcie, raporty piszcie, nieście nam nieprawdę, ale pocieszenie. Co też mówicie do nas, co też donosicie? Gdzie dziecko moje? Gdzie się podziało? Gdyby chociaż było ciało, coś, cokolwiek, a tu nic. Kamień w wodę, nie ma go w Weronie. I jej, tej dziewczyny też tu nie ma. To jest niebywałe, durne. Nie do pomyślenia, że potomek mój zgubiony. Kto dziedzictwo poniesie? Kto się zajmie tym krajem utrapionym, Weronu? Co potrzebę ma lidera dobrego? A ten byłby najlepszy, ten miałby rozum do tego i naszą myśl prowadzić mógłby przed siebie, w przyszłość. Romeo, drogi. Mój Romeo, który sztandar niósłby jak szalony. Gdzie ty, dzieciaku? Gdzie bohater? Gdzie bohater się podział, co nieść miał ideę naszą? Co dobrze się chował, co wszystko przyjmował jak marzenie? Co synem moim na mnie opartym, na mnie stworzonym? Gdzie moje spełnienie? Romeo, bohaterem być miałeś. Gdzie jesteś? Gdzie się schowałeś? Jesteś tam? Powiedz coś ojcu. Odpowiedz, gdzie się podziałeś? Co też mówicie? Lepiej raporty nieście na pocieszenie, że córka moja ocalała.
Oczy tylko na chwilę przymknęła, ale nikt nie spostrzegł, że wstała. Może jakieś lunatykowanie wpadła? Ale jak to? Że się pod ziemię zapadła, że słuchu po niej nie ma? I ten drugi z nią zniknął, nie mówiąc nawet do widzenia. Co tu się za rzecz odbyła? Wszystko córce swojej dałam. Lata poświęciła. Projekt cały był gotowy. Projekt Julia i co? Tyle wsadzałam jej do głowy. Tyle własnych myśli zbieranych pieczołowicie, zbieranych latami. Gdzie teraz myśli moje? Moja mądrość? Kto o kapulet ich byt walczyć będzie? Jak poradzić sobie mamy? Kto myśl naszą nieść będzie? Nie ma w niej ciała. Kto dzieci miasta swego na pojedynek wypycha, ten zbierze plon paskudny, obłudny. Głowę głupotą wypycha, a plon nieudany źle w ustach smakuje. Nieznak pozostawia i upadek rychły zwiastuje. I co rodziny obie teraz powiecie? Z kim pójdziecie na bój? O co walczyć będziecie? Wy już nie słuchacie. Teraz rękawy zakasywać zaczynacie i co? Pomniki własnym dzieciom budować będziecie? Mit ich uwieczniać? Mit we własnej głowie zbudowany? Czy zgodny z prawdą, kogo to obchodzi, pomnik stać będzie? Skoro zbudowany, skoro pomysł taki się pojawił, trzeba w to iść. Ale nic nie wiecie. Nic nie wiecie tak naprawdę. Synu, pomnik ci dziś postawię. Pomnik idei naszej. Daję ci ojcowskie słowo. Wyniosę cię na ołtarze. Będziesz wzorem dla wszystkich, ofiarą drugiej strony, przez którą ze świata zniknąłeś śmiertelnie zagubiony. Choć tak pięknie myśl naszą w przyszłość nieść miałeś. Romeo. Kiedyś ciało przyciele, a teraz co? Popiół jedynie został z dziecka mojego. Popiół, którym dziś głowę sobie posypię. Tak mało. I tak wiele. Mit twój będzie żywy, to ci mogę, córko, obiecać. Julio. Świat bez Werony zaczynam dziś odkrywać. Wychodzę poza obraz wspólny. Biorę oddech i w końcu czuję się jak człowiek z kości i krwi. Jak żywa. Żegnajcie.